Ba ndolo o Kristo Yesu ndedi ndolo na musango babe dongola su dina la tete munana mudi musangi. Amen. Onyola jowela su la bon bwawenge di mala o langa okalata Samuel Nyaboso bepasi do na mtoba mwemba mlonde samba ndena di malangamo esele biso dilonge mwenge bebea beba na dum na miba musungedam amabele bupemba ya bupemba. Musungedam amabele bupemba ya bupemba na senginin kabuniate bupemba ya bupemba onyolamde awedino onyolamde atakino awedina panasiwo bupemba ya bupemba. Amen. Samuel Nyaboso bepasi dom na mtoba mwemba mulonde samba utenutila bena nde Yehova akwala nde Samuel na osombweya onyola dolo la boso bao to onyola kanjao kanja mutemo ao ebanja na bangimo onyola na Yehova asimombwa dile na bato bamombwano ebanja moto amombwa nde jenene leboko nde Yehova amombwa mulema. Amen. Bona tete na bona yeye. Moto amombwa nde jenene leboko Yehova amombwa nde mulema. Jenene leboko lena diwele be mbangisan nde mulema mwa moto monde mwe moto. Mulema mwa moto monde mwe mbala moto. Mulema mwa moto nde mwe na mwele be bobe to bwam. Bato bena babola mulemle mwa lambo basi bolemo na mlemle mwa janda to na mlemle mwa mulema. O nyolani kande Yehova asimombuyano nde mabola masubuka te nde amombuyano nde njiba mabola masu janda lama mabola. Dilangi te mwenge mwa ndolo mwa Paulo o Korinto kedimenena akwalana moto enana abola sangola ulese nde aibene ndolo. Ebanja ndolo esikimedi nde omulema oweni jemi adi masobeno kapo kadube. Mbala moto nyende mlema mwao. Mulema mpeso nde mwe elongi ya mbale ebanja ote mpong mutiti. Mulema nde ma bole ebeda moto ya njiba. Mulonge ngoso ata akwalana obinja oma dangwane noe obinja oma nyotele noe sokae ebanja osibi mulema mwanu oma kwalisa neno eka na Francis Bebe. Yesu ke amatopia mawuse masu ata anongo elangisan na itila bena osibwa nde nunye na numa benene muna sango malinga ama bwande. Opula kwala na etum te mulema mu mabeneno jongele to ebende bosadi ke bobe bomaleyele etum te mulema mu benno jongele kenu moto ende jongele lao bona tete na bona yeye momene tete ongwane biso ojokwa dolisane mo na milema masu ebanja milema masu nde memo mwenya seto ponda ewo sinema yeseje nano diwele opongo abweye biso ndedi na diwele jase biso momene olongela mbale odinala Yesu Kristo. Amen. Yehova lobala ndedi masoma nde di mabolano owa onyola bonpunya onyole we yalunge na nyole yala. Mulema mwasu mumabwa nyongango nde mulema mwasu muben nyongango ebanja mutiri na mumwele be kana etengeno esibe na jongwa nelongo. Ya ya wamumene otape milema masu wamumene otukwe mo kaponda mpuli mongo na diwele dolisane owa na diwele tete lobala ndedi oleyele kasu dimasosme owa onyola mikusa na bana banyue bongwa milema mabu dimasosme owa onyola mambo masu oweni diutamea la mlima na mongele mao manjonga mawa na nosi sontanele mpungu ikon na ebwan pepele dimasosme owa tobotobo onyola mwemba mongo mwena mwende ndonga men e ndonga men nya milema ma bato nde milema mitenge nde be kaponda mpuli mongo leye biso ojemba na wa omombuya nde milema masu na jana ne biso momene odolisane owa tongwea na mo leye biso nde dango okenjise pe mi milema kaponda mpuli mongo potise mongele mabobe etum na mo nde weselena tongwea na tukwa belao diwele be bokwedi bongo ba yuwie omongele na obebolo odinala Yesu Kristo. Amen.